Ndabaramukije cane, ndabaramukije ndabipfuriza amahoro y'Imana abane namwe. Ku mazina ni Nimbona Irene, na channel yanje ni Nimbona Irene nyene. Ego ndabinginze mumfashe s'abonner au subscribe canke mufyonde harya agakengeri bivanye n'ico wumva muri ivyo. Ego hama nagira mvuge ku bantu bariko baraja Saudiya, Saudiya cane cane. Ego tena Uwiteka abazigame. Zari nk'impanuro z'abantu baja Saudiya. Kuba leta yemeye ikadukura mu bushomeri ni ivy'agaciro kandi nivyo kwishimira ku bantu bagiriwe amahirwe bakiyandikisha bakaronka impapuro z'inzira, ni ivy'agaciro cane kandi bikaba na vyiza ko batabuza umuntu no gusenga. Umuntu aragendayo nimba ari umumizima akabandanya asenga mu vy'abamizima nyene vyabo, nimba ari umukristo agasenga. Ego kandi ni vyiza kandi ni ivy'agaciro. Mugende muce amafaranga kuko uba uzi ikikujanye. Bagufata nabi bareka wewe uba uzi ko wajanywe no guca amahera, genda murondere amahera y'agaciro. Natwe turayarindiriye ngaha i Burundi kandi ni ivy'agaciro mu gihe leta iriko iragira gute, leta kuba yemeye igakoranira ni vyiza nivyo kwishimira cane. Kandi mumenye buriya abantu si bamwe, muvuga ko abarabu ari babi, cane cane abantu bagiye uzowumva ngo nimuze hewe mu barabu muzohabona, ngo mu barabu, ngo mu barabu hewe saha si bwa bwana. Ariko dufate na jewe ndahamya, jewe ubwanje ndiko ndavuga bino, ndahamya neza yuko abarabu nubwo biri uko bose si babi, hariho ababi hakabaho n'abeza. Ni nkuko dufate no ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi, hariho ababi hakaba n'abeza. Ndatanga nk'akarorero, dufate urabona yuko ngaha dufate mu gisagara ca Bujumbura hariho amakaritiye usanga hari amakaritiye nyene abonaboneka, usanga ari amakaritiye nyene bifise bakoresha abakozi bava ruguru, tureke n'abakozi, umukozi uwo ari we wese, abakozi bo mu nzu cane cane. Hariho aho umukozi ashobora gushikira akavuga ati: "Mana, hano hantu hari umumabuja, hehe hewe yo gukoramo niyo koza." Hakaba n'uwundi muntu ahitira ahantu akavuga ati: "Mana yanje, jewe nuko ahantu nkora nukora n'ahantu heza, barampa uburenganzira bwo aribwo bwose." N'ahandi hantu nyene no ngaha i Burundi, ngaha i Bujumbura, umuntu ashobora gushikira abantu tugenda dutandukanye, abantu ntabwo dufise imitima imwe. Nimureme yo mu mitima, ushikiye dufate ushikiye ahantu habi we senga Imana gusa, ushikiye ahantu heza naho nyene shima Imana. Ntitwama twumvise ngaha ku maradiyo tukumva ngo aha nyene i Burundi aha iwacu, tukumva ngo hariho ngo umukozi ngo yaturiye umwana, ngo hariho umukozi bimye amafaranga agaturira umwana kubera bamwimye umushahara wiwe. Rero ntituvuge ngo abarabu ngo hariya ngo nibo babi cane. Menya yuko uwo mutima woba ufise ku muntu kanaka n'uwundi niwe afise ku muntu kanaka. Nimba uwo mutima wowe wumva yuko ari umutima mweranda, menya ko hari n'abandi hariho abafise umutima mwiza. Nimba wumva ko umengo ufise umutima w'inzigo, hari nabo n'abandi nyene bafise umutima w'inzigo. Ntitugende rero tuvuga ngo tugende dufise ubwoba ngo tuvuge ngo bose, ngo abantu bose ngo ni babi. Bose si babi, hariho abeza hariho n'ababi. Gusa nuko mwokwiyegereza Imana gusa, nta kindi. Imana ikabaha umutima wo kwihangana mu gihe ushikiye ahantu hari umuntu afise umutima mubi. Akazi ni kenshi hiyo muri Saudiya, hemwe akazi ni kenshi, mukora ijoro n'umutaga, mukora ijoro n'umurango, ugasanga muvyutse saa 2 ukongera kuryama saa 8 y'ijoro. Uyu yagutuma ibi, uyu yagutuma ibi, uriya yagutuma ibi, ndabizi ngo nimwoze n'uruhome. Ino ninde mu Burundi avuga ati ngo niwoze uruhome? Ari akavideo nabonye kari hano, umutundaro w'amasahani, na jewe ubwanje nagize ubwoba, ndagira ubwoba, ndavuga ati: "Mana yanje, none nkaya woza uraheza ryari?" Ni ukuri umuntu arabizi ko hiyo akazi ari kenshi, ari hahandi muva no mu makontra mwashikira ugasanga umugongo urakwishe, amaguru aravyimba kubera kuguma uhagaze, kubera akazi mukora hiyo ari kenshi. Ni ukuri. Ni aho gusenga. Kandi amafaranga rero mukorera, ni ukuri mwirinde kuyasesagura, ni ukuri kwima mwirinde kuyasesagura. Bana ba mama, mwiyubare ku mahera mukorera hiyo, muyakorera murushe, ntimuryama, muraruha. Rero mwirinde kuyasesagura ku makonte yanyu. Amakonte yanyu mube mwashizeko abantu mwizeye, mube mwashizeko abantu mwagize gute mwizeye. Aha ndiko ndabahanura. Ubu leta y'u Burundi yavyemeye, muragiye, bariko baragenda. Kandi barabatuma ngo genda muzane umuntu mwizeye dushire kuri konti. Mwe muriko murashaka abantu mwizeye, abantu b'Imana, kuko nta kintu na kimwe kitagira avantage na inconvénient. Uko muriko mugenda ku bwinshi, uko turiko tugenda ku bwinshi twebwe abakobwa, mumenye yuko n'imigambi yo kurya amafaranga yanyu iriko irategurwa. Mumenye ko imigambi yo kurya ayo mahera yanyu iriko iragira gute, iriko irategurwa. Rero mumenye uburyo muzitwara ku mafaranga. Kandi murazi abakobwa bari hiyo benshi birirwa bariko bararira ngo abahungu babariye amafaranga. Mwiyubare, mwiyubare, mwiyubare. Asha, hari umuntu twaganiriye ryari, umukobwa ari hano, acambwira: "Umviriza ndagutera inkuru," ngo jewe ngo nje mu Barabu ngo sinshobora, ngo sinshobora kweri, ngo sinshobora, ngo harura ryari igihe abambere bagiye, ngo leta yatangaje ko hiyandikishije abakobwa n'abagore 75,000 bizogenda hanze. Abona biyandikishije gusha, bamaze kwiyandikisha n'abandi batariyandikisha. Tahura rero ahantu havuye abantu 75,000 canke ahantu hazova 75,000 vy'abakobwa, wumva hazosigara abakobwa bangana gute? Kandi aho umwe avuye burya hasigara nyene. Rero mwiyubare, mumenye rero yuko muko mugenda ku bwinshi, niko n'abasore bo ngaho i Burundi canke abagabo bo ngaho i Burundi bariko bategura imigambi yo kubarya amafaranga yanyu. Mwiyubare, mwiyubare, mwiyubare. Uyo mukobwa yambwiye nti nibagende, asha nzokwiranja menye umusore afise umukobwa ari muri Saudiya canke umugabo afise umugore ari muri Saudiya, kuko ndabizi ntarazi ko ari contrat y'imyaka 2. Nta mugabo azihangana imyaka 2 yose adakoze kuri burya buryo. Niyo yanje nkundane n'abagabo nka bane canke n'abahungu nka bane bafise abakobwa bari muri Saudiya, amafaranga yabo nzoyarya ukuri kwamye. Urabona, ukuri kwamye, nzoyarya ukuri kwamye. Rero nukuri ndasubiyemwo, ndasubiyemwo, nukuri mwiyubare ku mahera yanyu, mwiyubare, mwiyubare bana ba mama, nukuri inshuti z'umusaraba, nukuri ku mafaranga yanyu muyakorera mwarusha nijoro n'umutaga, nimusinzira. Mama bama babavuze ngo muri indaya, mama bama babavuze ngo abo bafatira kimbugita, muce mukaca utaha i Burundi, ukaca usanga bakubakiye akazu ngo warungitse amamiliyoni n'amamiliyoni, ugasanga bakubakiye mu misozi hariya, naho nyene akazu katarenze hasi n'500,000, kandi warungitse amamiliyoni n'amamiliyoni. Canke ukanayarungika, wa musore yarungikiye, wa mugabo yarungikiye, ugasanga yahereje hehe? Mu ndaya. Bana ba mama, bana ba mama, nuko niko ndiko ndabivuga. Bana ba mama, mube hange n'amafaranga yanyu, mube hange. Hari abesikuro b'ubu rero, ubu wohoho reka ndabacire ku mayanga. Abesikuro bahari, akubwira nawe wewe uri muri Saudiya, nawe akaca kwandikira ku nimero, dufate akaja kuri Facebook, urazi ko Facebook yoyo nenga siningene vyakabaye, akaja kuri Facebook ahari Burundi, ari Bujumbura, akaca kwandikira nko ku nimero yo muri Zambia canke ku nimero yo muri Kenya, mukaja ngaho mukaganira: "Jewe mba muri Kenya, ndi muri Kenya, ndiko ndaca amafaranga, rero nawe ukuri muri Saudiya nuca amafaranga tuzohuriza hamwe." Nawe ukaja ngaho urutwe ukararika ngo muzohuriza hamwe, kumbe we yigaramiye hehe? Burundi. Ahubwira ati: "Reka ngo dushire kuri konti imwe." Wowe ukaza gushiraho amafaranga wibaza ngo nawe ariko arashirako, kandi akazana na pirate y'amantuze y'impapuro zo kuri konte ari amapirate. Waza i Burundi ugasanga yarakubesha, sibyo? Hariho abo babigira uko rero, ugaca usanga akakubwira ati: "Reka rero nzogende ndagukwe, ndagire gute." Akaja n'iwanyu, iwanyu w'umukobwa, iwanyu akabashira, kubera azi neza wo kuzomuha menshi, aca afata akabashira n'udufaranga dukeya, akanabahenda, akababwira ati: "Ndamukunda umukobwa wanyu, ibiki vyinshi, ndaje." Ugasanga impera n'imperuka ariko arakuzunguruka. Abesiko rero babaho. N'ijambo ry'Imana riravuga ngo uwizera umwana w'umuntu aravumwe. Uwizera umwana w'umuntu aragize gute? Aravumwe. Mube hangere n'amafaranga yanyu. Ndabisubiyemwo, ndabisubiyemwo. No, uko mugenda muri benshi ngo abakobwa ngo bazosigara mu gihugu, abakobwa bazosigara mu gihugu, he mumenye yuko bazobarya amafaranga yanyu ku bafiancés banyu. Aba bafiancés banyu nyene mwizera ngo muzokwizera ngo mugiye gukundana nabo, nibo bazohonga abo bandi bakobwa bazoba basigaye i Burundi. Mube hange rero, mube hange, ndabasabye, ndabasabye n'ukuri. Ubu muriko muragenda ku bwinshi kandi ko mugenda mwishimye. Muriko mugenda mwishimye. Abariko baragenda ubona ku kibuga c'indege, bagabo hehehe, bamerereje, bamerereje. Yuko muko mugenda mwishimye, ariko muzogaruka mwishimye. Muze mugaruke ibyanyu muko murakorera, mutabisesaguye, mutariko murarira. Uko muko mugenda mwishimye, mwaba muko mu misi muzomarayo muzobe mwishimye. Tutabona ku maréseaux sociaux ngo urumva ngo bimeze uku, ngo urumva ngo kanaka ngo yantwaye amahera, ngo mwene wacu ngo yandiye amahera, ngo urumva ngo musaza wanje ngo yandiye amahera. Mube hange, mube hange n'amahera yanyu. N'ubu ikintu gitumye mvuga cane n'amahera yanyu. Uko muko mugenda ku bwinshi, niko n'imitego iriko iraba myinshi kw'ayo mafaranga yanyu. Mube makini, mube hange, mube hange. Hanyuma ndabasabye munkorere s'abonner, subscribe kuri channel yanje ya Nimbona Irene. Kandi Uwiteka abazigame mu kazi murimwo, kandi mushire Imana imbere, Imana imbere, Imana imbere. Ara abaja imbere, abaja imbere mu byo murimwo byose, mu byo muko murakora byose byose, muze mushira Imana imbere, kuko muri mu mahanga. Amahanga murimwo ari kure cyane y'u Burundi. Sinzi baciye umugani ngo mbega ko ndanawibagiye. Muri kure, muri kure, muri kure. Mwibuke rero gusenga Imana. Imana yo muri kumwe aho ngaho nyine aho muri. Sawa, muhezagirwe. Uwiteka abanzigamire mu byo murimo byose.